Orang yang rapi suka nggak nyambilin begini? Iya. Jago mereka kayak di sini. Nah, aku mau nyoba bikin sosis. Suamiku udah beli ini. Itu untuk lanang itu. Kalau ada gambar berwarna di kamar tuh. Aman. Udah menjanjikan tuh mamanya.
Ini coba lihat ini. Dia nggak pernah naik diri Kak. Yang ini nih. Yang merah. Papan ini apa nih? Papan apa tuh? Papan itu. Hah? Oh, ini. Mana sudah? Enggak, bukan milik kita. Punya kita tuh kayaknya. Masa? Sebagai Ya, nanti. Lagi.